cómoi faile tofsir hoiyum. Toi ar fottí 10 minitor bútore uggúa manúic de asé morer enkor. Hoi, hoi, hoi. کسی نے، honíkiye buzí félaiye. Burukor, Home Queen, Home Queen bóle nam ibar ID-r. Ó, ki ibaye buzí félaiye. Buruke de asé Bormare fáñci dito saá de yián. Kiyólla, ibaye buzí félaiye. E tafsir faille tóra tóra hoiyum de yián. Yar bade duniyaiye ki de asé insaniyotor lai de Falestinor uzu sar, ar Yurop Amerika walaye sar de ki Yukreinor militarir uzu ikkat, na? Beci issá manúic Rafa gate ot aiyóre tiyariye Gazzar mazé safety nai de tolla buliyóre. Yar bade hoódde gór-duar báñgi giyói. Amerikaye de asé, Iranor kissú maincór, iín beggúnor hóboror headline ókkol eri. Añára tofsirote mili, ton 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 gorí de ya mili, iín tin ekká na harit diri. Toi bekkí hotár bútore gólai di duwa. Ke Ruáingga hotá de buzíbo. Iranor de asé beci issá Hútire modot der buli hoói, Yemenor, Iranor, Arobor, ikká tikkár kissú manúic, businessman ókkolore Amerikaye paisso ar iye goijjé hoódde, tarar business tiya foicá zobda gorí félaiye enkor. Ar de asé Hútire modot de de yíanolla, iín beci hotá ókkol fora asé. Foila cúrur mazé Gazzar yián hoi. Antonio Guterres hoódde iba UN or secretary. UN or ugatha óiye de Amerikar mazé ziba ugatha bone, iba UN or ugatha. Etolla secretary ye ki goribo, ite zap furai fare de eri. Nize nize mon kala hái fele zap furai fare de, kiya ugatha óite. Ite sign no goille ere hono ham no. Toi Loncure Gonce hoódde Security Council or mazé te hoódde Irak, de asé, Palestinor mazé security hono zaga nai. Onora de asé boiriyo, like goro, hom se hom aññí yó gorí di uggúa. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Like aññí yó uggúa gorí di. Nizor gúa nizottú gora foré bái, tuáñra de motto mari kerat fusi ore zaibolla kucíc goro de, hom se hom na, aññí kissú lari sari, taré kissú diyé hoiyóre yián te no do. Toi goi alalla. Zaban aiba endilla de. Tóile bisar diyé de UN or mazé. Security Council ot. Mane, Security Council ot bisar diyé de, bisar hoódde, tuáñrattú insán inore basaibar hók asé, tuáñrattú power in asé, Pongma 90-r kanunor dottor 90-r halot mozin, 90-r silsila war mozin, tuáñrattú híba loiyóre koum inore basan sa, Palestinor koum inore, lekin yar agottú Palestinor koumore de asé, yar agottú Palestinor koumore de asé, giyaiye sibi dóri roiye hone, añára 1400 manúic mari félaiyi en hoiyóre de asé, Israile ere bisar didde, zette 7 tarikot maijje 8 tarikot loti, itarar ukil okkolore bisar diyat táikke, hoine, bisar diyat táikke. Baki beci aró ere hotabattar okkol roiye bisar diyat tákonor fóti fóti. Toi itara UN or Antonio Guterres e Pongma lombor udda dahái diye, lekin ham nor kiyólla, ham nor de duniyait kanun ze bainde tare bisar dodde báiyain. Rohingya koumore hoidde yián tokka gori Rohingya koumore kulai. Mane, duniyait kanun hone bainde Israil. Fonnar, fonnan, fonnar, lekaforar fonnan honno Israil. Social media banaiye hone Israil. Social mediar mazé fuisa hamar hone Israil. Social media iín eddin bon gorí dile duniyar manúic mori zaiboi. Iín hone gorédde Israil. Te maincóre endilla mojburot félai diyé de Israil. Te itarar bisar itarare añára bad dir goi de. Tóile Rohingya koumor báiyain ókkol buzó, yián hoitó saidde ki onora zará niki Yuhud, Nasara, kuffar ókkol, ziínor uore onora bórusa raikkó, iínottú tuáñra háthi zogói. Yiánottú no háthó dóile tuáñrare imane háthai félaibo. Iman iyanot mazé táki faron, iman mozin soli faron, iman loi basi faron, in sobsete best hotá.